Heureusement qu'il n'y a personne devant moi, il se serait pris une pluie de postillons. C'est pas droit. C'est pas droit. En plus, je me suis arraché les cheveux et c'est pas droit ma caméra. Mais qu'est-ce qui va dans cette vidéo? Rien. Mais putain, c'est tout neuf! Putain! J'en ai marre! Oh putain, j'allais dire je vais pas mettre la musique en entière parce que je vais démonétiser, mais j'y suis plus en fait. Donc on peut mettre la musique à fond et tout. Y'a pas une baffe là que je mette la musique super fort. Salut Pacha, ça va ou quoi? Salut, c'est encore moi. Bah moi... J'ai un truc dans les cheveux, je sais pas c'est quoi. Je sais pas que c'est une abeille. J'adore le printemps. Ah bah. Tu te rappelles de ça là? 2018, ça te dit rien les putains de petits tac. Tout va bien, je suis fatiguée. Non, une vidéo, c'est mieux. C'est mieux les vidéos. Je te vois. Tu peux pas me prendre en photo, genre si vraiment me prouver qu'il me voit quoi. Une photo classe, pas une photo en mode... Non, genre une photo... Alors, personnellement, la seule chose qui me regarde, c'est une poule. Et la poule, je l'avais jamais vue. Je sais même pas si elle a nous cette poule. Qu'est-ce qu'elle a? Elle veut se battre elle aussi? Je vais la manger, ça va être plus simple. Non, non, je rigole. Non, non, mes petites poulettes, faut pas les manger. Hein. C'est des petites poulettes pour les œufs, hein. C'est pas des petites poulettes pour les manger. Toi, va mourir. Moi, aller chier. Je vais péter un peu. Il y avait pas de mouche pendant 2 semaines, je fais une vidéo, il y a une putain de mouche. Mais c'est moi qui les ramène, sérieusement. C'est... Ça peut pas être la mouche qui fait ça. On va faire la technique du marabout. Je sais pas si vous connaissez, c'est un mot que je viens d'inventer. Il y a une mouche, mais mon gars, si j'ai réussi à la piquer avec ça, vous vous abonnez à ma chaîne, ça... Oh putain, je l'ai touché. Mais elle vole encore, mais putain, dégage.